Hari keterubah penemuai gawa, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi enggau Toh Puan Dato Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi maya nya diricah ngau program Kaul Begulai ngau Anak Sarawak TLDM diatur ba Balai MCD Shabudin. Program nya jadi pelasar berandau antara TYT Sarawak ngau bini begulai ngau raban TLDM Ari Sarawak di Benung Gawak serta diau ba palanya. Maya nya mega Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi enggau Toh Puan Dato Petinggi Fauziah bisi nyuak perais ngagai 10 ikut nembiak nyulut, kelimpah meri pemeri ngagai 10 ikut sidak ke sakit kronik. Program diricah kagi enggau pemerindang budaya serta raban TLDM belagu, kelimpah pemakai merarau ti disedia. Nangkannya, TYT Sarawak serta bini nampung nemuai ngagai bangunan 102 Lumut Naval Shipyard Lunas. Ba penemuainya, Pegawai Eksekutif Lunas Azhar Jumaat berkongsi penerang berkaul proses ngagak serta pemansang kapal tempur pesisir LCS maya hari itu nyengkaum projek kapal tempur pesisir 3 LCS 3 TLDM. TYT Sarawak ngau bini udahnya ngelawak galeri pemandang medak replika kapal tempur pesisir ti digagak ngena Lego. Sehari tu, pengawak meri nama ngau ngelancar kapal tempur pesisir 3 LCS 3 TLDM disadang diatur ba Limbungan Lunas di dekat di penyadi Toh Puan Dato Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi kenyadi lady sponsor di Kemata Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi.